Bon, azul fell-awen, ass-agi bɣiɣ ad wen-d-xedmeɣ la chanson Xelwi Lwennas, tin akk acu s-yeqqar, anida-ten yemɣaren-nni. Ad tt-id-nkesser dagi, ad tt-id-tefɛeɣ yid-s, ad ẓreɣ d acu d-ufiɣ. Bon, ad t-id-netbeɛ yid-s, mbeɛd, les amis-nneɣ ur ttettun ara s les j'aime akked les commentaires. Wagi ad ttwalin la vidéo-agi, ma yella iɛǧeb-asen wanect-aya, ad syin, ad xedmen abonné di la chaîne-agi, bac ad sen-d-ittali chaque fois ujdid. Abonné, abonné. Kkseɣ dagi xir, bac ad tebɛeɣ yid-s. Sɛiɣ kan akka tura daki. Ansi ad tt-id-nexdem daki belɛqel. Bon, yettkumaṣi si akkin. Txedmem akka lkupla amezwaru. Voilà. Ad nexdem kan belɛqel. Tagi tettkumaṣi si troisième. Ansi ad nexdem les couplets akka belɛqel, ad nwali. Voilà. Ma tt-id-txedmeḍ akka belɛqel ad truḥ, netta yettẓerrib cwiya, ilaq ad tzerbeḍ. Ma zerbeɣ ur tt-id-teṭṭfemt ara, ad s-nruḥ kan belɛqel. L'essentiel ad teẓrem anida. Tasmakal-nwen, troisième fil. Voilà, le premier fil, premier couple, troisième fil, c'est que mbeɛd tkemmel deuxième. Mbeɛd tqelbem. Ad tucim lbida. Ok, premier fil. Siqar yuɣalen d azal tesɛawed akka alma quatre fois. Rebɛa merrat, tesɛawed akka quatre fois. Yuɣalen d anza. Ar tikkelt nniḍen di la vidéo nniḍen. Teshel ad teṭṭfem kan amkan-agi, d aya i ucugla.